Tikuyandikira kuchisankho zambiri zimakhala zikuchitika makamaka anthu andale mwina kukopa anthu okuti azaponye voti kusankha iwo amakhala akupereka zinthu zosiyanasiyana zimene pa Chingerezi zimatchedwa kuti ma handouts. Komatu pali gawo lija kapena titi ofesi ija imene imakhala ikuyang'anira zinthu zina zonga zimenezi. Ndikulandireni ku programu yathu ya Zodiac Exclusive ine Ndileya Malikano, ndipo mu programu yathu tikhale tikucheza ndi Registrar of Political Parties ameniwa ndi Kizito Tentani, Dr. Kizito Tentani. Musatalikire, takhani pomwepo. Takulandirani doko. Ndinaona kuti mundigwira pakhosi upanda kuyika doctor. Ndipo dzina langa limaveka bwino kwambiri mukapanda kuyika doctor. Moti simudera nkhawaso ndimadzidzimuka mukapati doctor zimasokoneza koma Kizito Tentani malombo tamva muli kumvekera limaveka bwino kwambiri. Pamayambiriro tikuchiteni congratulate kuti munasankhidwa kukhala ndithu registrar of political parties. Congratulations. Zikomo kwambiri. Ntchito imene mukugwira pakadali pano ngati registrar of political parties mwina ikusiyana bwanji ndi imene mmagwira kale ngati mkulu wa bungwe lija la Center for Democracy, Center for Multi-Party Democracy? Zikusiyana kwambiri. Zikusiyana kwambiri chifukwa chokuti ngakhale kuti ntchito zonsezi ziwirizi zikukhudzana kwambiri ndi anzathu andale kapena kuti zipani za ndale. Ukuku kumene ndili kuno panopo Office of the Registrar of Political Parties ili ngati regulator, kunena kuti kuja tinali kuja zipani komanso andale anali ngati mabwana timachita mobilize kumanena kuti kodi tingagwira limodzi ntchito bwanji. Pamene kunoko zikukhala ngati kuti tikuyenera kumawuzana zochita kuti inuyo ngati zipani za ndale mukuyenera kutsata izi ndipo ngati akuphonya pamenepo palinso chikwapu chake chimene chingagwiritsidwe ntchito. So kusiyana kwakukulu ndi kumene koko kuti panopo kwambiri ndi regulation kuti kodi adzipanga zotani nanga ndi ziti zimene sangathe kupanga. Potengera ntchito yanu ku CMD kuti mumapanga engage azipani zosiyanasiyana pano mukwauza zochita kuti yayi mukatitu musatere nde kuti apa pali chilango chake zivutira izi. Mwina ntchito imene munagwira ku CMD ikuthandizirani bwanji pa ntchito imene mugwira pakadali pano? Tinganene kuti ikuthandiza kwambiri. Kwambiri chifukwa chokuti ku CMD ndakhalako nthawi yayitali imene tsiku ndi tsiku timagwira ndi anzathu azipani. Ndi panopo ndimadziwa polowera, ndimadziwa kuti kodi nkhani iyi ndimuyimbire foni ndi ndani, ndipo kuti so makamaka ndingathe kupita ku chipani chilichonse, ndingathe kutsekula khomo lililonse la chipani opanda kujejema. Ndinganene kuti ndili ndi azizanga pafupifupi muzipani zonse. Nde zimene zandithandiza kwambiri kuti tidzimvana. Komanso ku CMD kuja chifukwa choti ndinakhala kumene kujako kuyambira pachiyambi pa CMD paja mpaka napitatemenda chokayi pali ngati trust kuti anzathu andale pafupifupi onse amandikhulupirira kapena kuti amandidziwa kuti kodi ntchito iyi ndingagwire nawo bwanji. Nde zimene zozo zimandipatsa tingati mwayi okuti ndithe kugogoda kapena kuti chitseko chilichonse chithe kunditsekulira. Mwina pang'ono chabe ntchito yanu ngati registrar of political parties potengera ndi malamulo amene anakhazikitsidwa Political Parties Act a 2018 ntchito yanu makamaka yagonera pati? Funso limenelo ndi funso labwino kwambiri chifukwa ndimaona kuti ofesi iyi anthu tikumangoyiyang'anira kumapeto
pamene ambiri amafuna zikwapu zichete ziyambe kutuluka. Koma ngati registrar of political parties ntchito yoyamba ndi kulemba kapena kuti kulembetsa zipani, chifukwa munthu akafuna kuti akhale ndi chipani kapena gulu la anthu lofuna kuti lilembetse chipani amabwera ku office ya registrar kuzapereka zipangizo zawo, ndipo ifeyo tikuyenera kuziunika kuti kodi ndizokwanira, kuti kodi amenewa tiwalembe ngati chipani. Ndibwerera pa fundo imeneyi pang'ono, koma ndingopitiriza ndi ntchito zina kuti panopo chipani chikalembetsedwa chili ndi zinthu zoti chizitsatira chizichita. So office inoyi imayenera kuonetsetsa kuti zipanizo zikutsatiradi malamulo amene ali mu Political Parties Act. Kupitiriza apopo pali timati mwayi kuti anthu akaona kuti mwina pena pake azathu andale kapena zipani zija sizikutsatira lamulo, kapena pena pake aona kuti apsinjidwa kuti lamulo limwena silinatsatidwe bwinobwino, ofesi iyi imalandiranso timati madandaulo. Anthu angathe kubwera kudzadandaula kuti ifeyo motikuonekera awa sanachite bwino kapena chipani chisi chinachite bwino, ifeyo tikuyenera kuyitsata nkhani imene ijayo mpaka nationetsetse kuti kodi yathera pati. Pali nkhani za ma declarations kunena kuti chipani chikabwera kuti akufuna anthu alembetse ngati chipani, timenera kuwafunsa kuti kodi inuyo muli ndi chuma chotani, achite declare. Komanso mkati mwa ndimemo akuyenera kumabwera ku ofesi kuja kuti ifeyo mwina ngati amalandira ndalama kuchokera kuboma alandira zotani nangagwiritsa ntchito bwanji, kapena ngati alandira ma donations alandira bwanji kapena agwiritsa ntchito yotani. Ofesi yathu ikuyenera kulondoloza zimenezo kuti kodi zikuchitika bwanji. Nanena kuti ndibwerera ku ntchito yoyambirira ija ya kulembetsa zipani. Ndimafuna kuti pamene papo ndibwerere ndipo ndilongosole bwinobwino kuti kodi ofesi ikubwera bwanji makamaka mu ntchito yathu ya tinene kuti mu gawo lathu la democracy Malawi muno. Timadziwa kuti ifeyo of course ngati dziko ndife democracy, ndipo mu democracy yathu timadalira zipani, chifukwa zipani zija ndi zimene timati zimayendetsa boma. Boma lathu ndi boma la ndale, limayendetsedwa ndi ma politicians, ndipo ma politicians ambiriwo amachokera ku zipani za ndale. So chimene chimayenera kuchitika ndipo chimene ofesi yathu imachita nkuonetsetsa kuti anthu aja akabwera kuti ifeyo kagulu kathuka tofuna tiyambitse chipani tikaonike, chifukwa chokuti aliyense amene timulembe kuti iweyo kapena inuyo takulolani kukhala chipani, ndikuti takhutira kuti aliyense mwayo ngati chipani angathe kudzachita form government, angathe kudzakhala mboma, angathe kukhala chipani cholamula. So ofesi iyi ikuyenera kukhala kuti ikhutire kuti kodi mmene tikuwaonera anthu atipatsa constitution yawo, atipatsa manifesto yawo, atipatsa malamulo amene angayendetsere, kodi ifeyo tikukhutira kuti tsiku lina tingadzanene kuti Amalawi awatu achipani ichi angathe kulamulirani. Ndiye tikuyenera kuyang'ana magawo amene wawo. Ndiye tikafika pajapo kuti tawalemba, ndiye kuti ino timakhala ngati tikuwauza Amalawi, monga pamene tikuyankhula pano pali zipani 20 zimene zinalembetsedwa. Mwa njira ina tikuwauza Amalawi kuti pajatu boma lathu limayendetsedwa ndi zipani, limayendetsedwa ndi anthu andale, inuyo mungathe kusankha kwa zipani 20 izi. Ifeyo takhutira kuti each of them chilichonse chomwe mungachisankhecho chingathe kukwaniritsa ma aspiration anu. Ndiye tikafika pamene popono timazisiya kuti zipani zija ndi izi, timasiyirano anzathu ameneno amayendetsa zisankho, chifukwa pajatunso kuti timangonena kuti lero ifeyo ndi tikhala mboma, pamakhala process yake yakuchisankho. Ndiye a electoral commission aja amabwerano pamenepo kuti okay, kodi ngati anthu afunika kusankha awawa, ifeyo tiyendetse zisankho kuti anthu aja athe kutani, athe kusankha. So tione office ya registrar of political parties in that light kuti ikuyenera kumaziunika nkumaonetsetsa kuti tili ndi zipani zabwino zamphamvu zoti tsiku lina
zingathe kuzayendetsa mwafotokoza ndithu momveka bwino ntchito imene registrar of political parties amagwira komanso ofesi chimene ili mwakambapo zokuti musanapange register chipani mumeneka muchiunike bwinobwino. One of those things ndi manifesto yawo kuiunikanso kuti manifesto yawo ikamba zotani. Taona posachedwa pompa kuti bungwe la National Planning Commission nalonso linapanga zokuti zipani ziziyambanso zapititsa manifesto yawo kuti azivomereza aziunike ngati zikugwirizana ndi Malawi 2063. Don't you think kuti mwina tikubwereza zochita maofesi kuti ku national planning ikufuna manifesto yomweyo nanunso kuno mukuunika? Chinene kuti mmene lamuloli linkapangidwa 2018 gawo limene labwera panopo kunalibe linachita kubwera ngati amendment mu act, ndipo amendment imeneyoyo inaona kuti ndikofunika kuti zipani zikamapanga manifesto zizilumikizana kwambiri ndi Malawi 2063 ngati vision ya dziko, ndipo kuti macustodian kapena kuti anthu amene amasunga vision imeneyi ndi National Planning Commission. Lamulo lija linasinthidwa kunena kuti aku Planning Commission aja aziona kuti manifesto awo akugwirizanadi ndi Malawi 2063. Inu maona chani pa manifesto imene malandira kuno musanaipange register? Chifukwa chokuti lamulo limanena kuti tikamalemba chipani tionetsetse kuti zolinga za chipanizo zikugwirizana ndi zimene dziko likufuna. Mwachisanzo timanena kuti chipani tamwelezani pamenepo inu mumaona chani kunoko ku registrar of political parties? Ndiyambire ndi momwe lamulo limanena kuti kodi ndi anthu ati kapena ndi magulu ati amene sungawalembe ngati chipani. So amaletsa kunena kuti ngati cholinga cha chipani chikunena zokuti ife tufuna tidzagalukire telekeze kuti tidzapange kagawo aka kukhala dziko lake zimene zinkuzika manifesto ife sitingawalembe. Ngati chipani chikuoneka kuti ichichi ndi chogonera mpingo kunena kuti ifeyo chipani chathu chimwe chisanzo ndi cha Akhristo okhaokha kapena ndi cha Asilamu okhaokha manifesto yawo ife sitingachilembe, kapena kuti chipani ichi chizangogwira ntchito ndi anthu okhaokha. So manifesto ija imatithandiza kudziwa zolinga za chipani kuti kodi chipani ichi chenicheni chimene chikufuna kudzapanga ndi chiticho. Ifeyo chidwi chathu chimakhala kumene koko pamene a National Planning Commission akuyang'ana kwambiri za development agenda kuti kodi chipani ichi chikufuna chili ndi zolinga zimene zikugwirizana ndi development agenda yathu imene ili 2063. Ndiye pali kusiyana ndithu kwambiri chifukwa ifeyo kwambiri timafuna tionetsetse kuti cholinga cha chipani sichikutsutsana ndi malamulo akuluakulu amene dziko linakhazikitsa. Ndizo sizingatheke kuti ofesi imodzi onse ndi maofesi aboma National Planning Commission ya boma ofesi muli ya boma, sizingatheke kuti ofesi imodzi ya boma iziunika zonsezi kusiyana ndi kuti chipani chithamange ku ofesi yanu ndi manifesto yomweyo kenako chithamangeso ku National Planning manifesto yomweyo. Tinene kuti zomwe ndinganene ine ndi zimene lamulo linakhazikitsa. Muchananenera muja kuti poyambirira atangochita pasi gawo limenelo panalibe, nde anzathu akunyumba ya malamulo ndi nzeru zawo ataonekaonika anaona kuti kunja kunotu kuliso National Development Agenda imene 2063 nde zinawakomera kuti aike magawo awiri amenewo kuti National Planning Commission izitaniso ikhale ndi gawo lawo. Ndiyeno ofesi inoyo cholinga chake ndi kutsatira lamulo. So lamulo lomwe lalembedwa choncho ndikukhulupirira kuti zingatokhala zolapika kwambiri kuti ine ndinene kuti pamene popo koma ofesi imodzi izingopanga zimene zozo ndikuti tikatero tikhala ngati titatsutsana ndi chani ndi lamulo. Koma inu muzoona bwanji mulimo mu ofesi, you have been working with political parties, you have been engaging them, na au mulimo ofesi muzoona bwanji? Ineyo momwe ndikuonera kuti gawo lathulo tizipanga
gawo lathulo ndilonena kuti kodi zolinga za chipani zimene ayika manifesto yathu manifesto yawoyo kodi zimenezi sizikutsutsana ndi lamulo zomwe lili kunena kodi anthuwa sakuchita promote mtundu wa anthu umodzi kapena religion imodzi kapena ifeyo kunoko tizoona gawo limenelo nkhani ya development agenda tasiyire azipanga zikhale mmene zililimu pakali panopo titeroni chifukwa lamulo latuza choncho. Pa mfundo zimene mwakamba zimene ofesi yanu imachita mwati kuona zipani kuti kodi zikugwira ntchito zake moyenera komanso kulandira madandaulo kuchokera kwa anthu okhuzana ndi zipani mwina pa zina zolakwika zimene akuona zokuti zipani zikuchita so far chikhalireni mu ofesi imeneyi mwalandirapo madandaulo kuchokera kwa anthu okhuzana ndi zipani mmene zikugwirira ntchito mdziko muno? Kunena zona madandaulo ena amamveka komano madandaulo tiyambire apo amene afika kuti chikhalireni mu ofesi mwanu muno mwalandirako madandaulo kuchokera kwa anthu okhuzana ndi zipani zosiyanasiyana? Talandirako madandaulo ndingatha kunena kuti mwina amene ali fomo eti mwina angatokhala 3 kapena 4 koma mafuna unena kuti anthu ambiri eti amangoyankhula kuti mwina mu news muja pali zakuti koma kuti abwere with a formal complaint ndi amene ndanenawo and ndikukhulupirira kuti pali chifukwa ngati mungafune ndi mwalandirapo madandaulo angati? Ndinena kuti osapitirira 4 formally madandaulo ambiri amene mwayankhula mwalandira mwina akukhuza maderati? Almost onse amakhuza nkhani ya handout ambiri onse nditero akukhuza nkhani za handout kuti uku tikumva kuti kuli handout uku tikumva kuti kuli akupereka handout. Tilunjika kwambiri pa nkhaniyi kutsogolo kuno koma timafuna tidziwe pamayambiriro munakambapo za zipani zimene zi registered munangodutsa mo 20 ndi zipani 20 zimene zi registered ku Malawi kuno 20. Are you processing my registrations ena as zipani zina as we are going towards 2025 September 16 elections? Kumapeto kwa funso lanuko sindikukhulupirira kuti ndikolondola. Ife tikulembetsa zipani sikuti tikulembetsa zipani chifukwa cha chisankho ayi and the office inoyi tiyang'ane kuti ndi office imene ilipo osati chifukwa chakuti kuli chisankho kapena kulibe then panena kuti tikuchita process ma applications 3 pakali pano amene ndalandira formally abwera chaka chomwe chino no ambiriwo chifukwa choti process yake imakhala back and forth. I think ngati nisakulakwitsa awiri anabwera chaka chathachi imodzi yabwera chaka chonchino panali ina yachinayi sindinganenezo kuti ndikuchita process fa amene kuti abwezeratu outright kuti akayambireso pena eti komano ndikukhulupirira kuti chidwi chanu choti mudziwe kuti kodi tikuchita process ma application ena yes panopo tili at an advanced stage ma applications ena 3 ndithu. Zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti chipani muchivomereze chidutse ndondomeko mudutse ndondomeko zonsezi zimene mayeneka kudutsa ndi muchivomereze kuti ichidi chikhoza kukhala chipani? Funso limenelo ndiliyankhe motere kuti pakali panopo palibepo tingati ma standard operating procedures kuti tikalandira lero pofika tsiku lakuti tikhale kuti chipanicho tachimaliza tathana nacho ndipo imeneyi ndi imodzi mwa ntchito zimene ofesi ino tikuyenera kugwira. Mukumbukire kuti lamulo mwe linapangidwira ananena kuti tisanachite establish office kapena kuti mpaka na office ya registrar izakhazikitsidwe panali office ina imene imagwira ntchito mogwirizira ku registrar general. So zimachitika kuti iwo aja registrar general ali ndi ntchito zawo, registrar of companies, ma trust machani ndi anangoonjezera kuti mudzipangako izinso zochita register chipani. So it wasn't their core function. Ndi mmene atikhazikitsira office tufuna noti khalelu kuti no kodi
ma procedure athu akhale otani. Kodi munthu akabweretsa chipani tichiunike nthawi yayitali bwanji, nanga munthu akabweretsa complaint kodi tiunike nthawi yayitali bwanji. Zinthu zimene zizi zofunika kuti tikhale pansi tizikonze. Vuto lomwe talipeza ndikunena kuti sizinakonzedwe palibepo pakadali pano mukuzikonza kumene. Tikuzikonza kumene. Nkhope yanu yasintha. Mukoneka ngati makhumudwa. Ukhumudwa I'm worried kuti since 2018 mpaka na lero zinthu zo 17 years down the line zinthu zo sizinakonzedwe zikuyamba kukonzedwa pano. Chifukwa chokuti tanena kuti 2018 lamuloli atalichita pasi. Mulamulo lomwelo mulino kuti tichite establish office ya registrar of political parties. Kuyambira 2018 mpaka na June 2024 office ikunalibe. Office yakhazikisidwa 2024 pamene alemba registrar of political parties. De kupita ku office takayamba June. And tikanena kuti kuyamba office junior kunali kuti kupita nkomanena kuti kodi sono tikakhala pati. Chifukwa choti kunalibeko office like no space pali nthawi. Komanso panali nkhani yokuti nangano alemba registrar contract yake ili kuti tipange kuti ayambe nokukhala chifukwa without a contract ndikuti ma decisions amene azipangidwa pakhala kuti palibepo ndikanthawi. Nanga tanena zoti tikayang'ana office tiyang'ane anthu ogwira ntchitoyo zimenezo zinatenga nthawi. Kuti pofika mpaka na munomo momwe tili muno kuti tiloweno kuti tili ndi office yathu talowa mu December. Then tiyambe kugula furniture, tiyambe kugula ndimafuna ndizifusa zimene zoti kodi munati nkhope ikuoneka yodandaula. I'm worried kuti kodi office kapena zijamanena anthu ena kuti lamulo linakhazikitsidwa ndikufa tsiku lomweyo linakhazikitsidwa chifukwa chokuti there was nothing on the ground. And I was moving around my office muno mukuoneka kuti mwambiri muli empute kuli staff yochepa. Kuti kodi should we expect anything good coming out from this office? Tiyambireno pamene popo kuti kodi akati kuchita establish office ndi chani. Zina ndipatse chidwi kwambiri nditangochoka even before my confirmation ku parliament. Zitangolengezedwa kuti asankha Kizito Tenthani ngati registrar. I think it was the afternoon of the same day. Naendera phone kwatola nkhani. Kuti panopono poti muli mu office muli ndi zipani zingati. I said angondisankha kumene sinachitidwe confirm. After confirmation pamene tunaona kuti panena khala process iyi. Ndimaona ngati kuti monomo kuti tidandaule mwina tisangalale. Chifukwa chokuti bomano finally made a decision kuti tikhazikitse office. Komano kukhazikitsa kwake nkokuti tikuyambira from scratch. Ndipo zomwe mwanenazo nzoona kuti tapeza ma office panopo anthu ogwira ntchito kunopo tilipo about 10 ngati chiyambi. Ndipo tizichita recruit kwinako tikamatani tikamapita. Koma ndimafuna anthu atamvetsa kuti tikunenadi kuti we are setting it office ikunalibe tikuyambira pa 0 kumapita kutsogoloko. Ndiye manena kuti komandi patuluka zakupya. Ndikukhulupirira kuti funso lanuli ndilijananena sopoyambirira paja kuti office iyi mukumayiyang'ana ndi maganizo achisankho kutsogoloko. Kuti palibwera chisankho office yakupanga establish kumene. Ndimafuna ndikupempheni kuti muione office iyi kuti si office ya chisankho. Ndi office yoyendetsa yoyang'anira zipani. It's just kuti a coincidence. Senanga zambiri kumalawi kuno zimapya kuchokera kuzipani tikamayandikira kuchisankho. Zina nthawi zimakhala zipani zangoti koma tikamatulukira kuchisankho ndi zimakhala zipani zijazadzuka. Nkhani ya mahandouts imene malawi ambiri amayembekezera kuti aona kusintha ndi kubwera kwa lamulo ili. Zimene zonso zimakhala kuti zikuchitika makamaka pamene tikuyandikira chisankho. Ndingokuwuzani chinthu china chokuti mwina muone kuti kodi office iyi kodi ndiyo kukhwizanango ndi chisankho chokha sindikukana ku nkhani ya chisankho ndikuyoticheza. Komano pa nkhani ya registration ndikupaseni chitsanzo chimenecho chokuti kulembetsa chipani. Lamuloli linangonena kuti tilembetse chipani. Panopo pachatinanena kuti panalibe ma regulations kuti tambasule kuti kodaka tikulembetsa chipani akatanthauza kuti atani. Chimene takoza nchonena kuti ma manifesto achi makamaka constitution ije kamabwera
mukhale zinthu zina zake zokuti mu constitution imo ayikamo mwachitsanzo ayike kuti kodi membership yathu tiziyendesa bwanji. Inuyo ndikudziwa kuti mwamvako ndithu mwina anthu akamayandikira ku convention akumanena kuti kodi awa ndi mamembala kapena kodi munthu akhale member kwa zaka zingati before kukapanga nawo contest ku convention. Anthu ajama kokana panopo tunena kuti constitution ya chipanija izinena kuti ife membership yathu iziyenda chonchi, ndipo izinenanso kuti ife nkhani za affirmative action azimayi anyamata ziziyenda bwanji. Komanso tikayambana dispute resolution tizipanga zotani. Gawo loyamba. Gawo lachiwiri tikunena kuti chipani chikuyeneranso kukhala ndi office. Office as in a structure. Kunena kuti inuyo mungatonyamuka kuti ndikufuna ndikaone office ya chipani chakuti atiuze kuti kodi office imene ili kuti nanga address yake nditi. Komanso tikunena kuti ku office iko kukuyenera kukhala kuti kuzikhala kuti kuli anthu kuli is open at least 5 hours a day. Ndiko kuti ndikukhulupirira kuti nkhani ichi timanena kuti pali amati ma briefcase ineyo sindimakhulupirira kuti kuli ma briefcase party chifukwa ntchito yanga ndiyo yang'anira zipani zonse palibe chachikulu palibe chaching'ono. Komano ndikukhulupirira kuti tikachita enforce zimenezozo anthu ayamba kukhutira kuti panopo ditu office hiyo ilipo ayike signage office yathu ili kwakuti convention. So zimene zijazi tutatita zikhalira pansi muona kuti zipani zathu ziyamba kukhala vibrant. Tikangochita focus pa chisankho muona kuti we miss out zinthu zambiri. So ndimafuna nditsindika pamene popo kunena kuti chimene chikuoneka ngati anthu chikuwapasa chikayiko nchonena kuti nthawi imene tikunena kuti tikuchita establish office nthawi yomweyo pali chisankho chimwe chikubwera and indeed pali zinthu zina zimene office iyi ikuyenera kuyang'anira ili makamaka ya chisankho zimene munanena za mahando a remote tikambira nazo. So zimene zikutipasa ngati kuti titamange zina tipange kuti tingokonzekera kuti nkhani imene anthu akuyiyembekeza kwambiriyo tichite nayo deal pamenenso mbali inayo tikuchitanso establish office. Ndiye pali zinthu ndithu zoti tikupanga nthawi imodzi. Pakadali pano zipani 20 zimene munazipanga registers. Mumatha kudziwa kapena zili ndi maofesi ake. Nchifukwa ndinena kuti mukangopanga focus mbali imodzi we miss out zinthu zina zabwino. Panopo chifukwa chokuti nangasi tapanga ma regulations aja tikadayendera athu zipani andi pali timati chani nthawi yoti taphunzitse zimene akuyenekera kutani kuchita. Ndinene kuti si zonse zimene taziyendera ndipo si zonse zimene zili ndi mwayenderako zingati. Tayenderapo makamaka zonse zimene zili ku parliament taziyendera zingati ku parliament simukudziwa kuti kuli zingati. Tufuna timve kuchokera kwa inu amene mukugwira pa ground ntchito. Zilipo 6 zonsezo mwaziyendera 6 zili ndi maofesi. Zili ndi maofesi. Komanso timanena kuti program yoyenderayi tangoyamba muchatanena kuti tikuchita jago zinthu zambiri nthawi imodzi. So timagaza kuti titayamba ndi amene ali ku parliament kenakonso tikuchita focus amene atitena kuti pali ma application tikuchita process yaja kuti awawa tisanachite register tionetsetse kuti kodi ali ndi maofesi ndi ena amene tapereka machani ma notification kuti timafuna kuti titani tikuyendereni. Pali zipani zina zikumazitchula kuti izozo ndi chipani koma sizili registered, sizili pa mndandanda mwakamba wa zipani 20. Mwina kumbali yanu ngati office ya Registrar of Political Parties zipani zoterezi mumathaso kuzilondola kapena mwina pali lamulo lina lake limene limatha kugwira ntchito pa zipani zoterezi. Zimene zozoto tikatengera lamulo sizipani kumakhala kungolakwisa chabe ngati akuzitchula kuti zipani sizipani. So ngati potengera lamulo mwalakhazikitsidwa zimene zozo sitingagwire nazo ntchito chifukwa choti sizipani. Ifeyo timagwira ntchito ndi chipani chimene chalembetsedwa ndi office yathu. Those that are not registered situkuzidziwa sizipani. Mwachidule mwatingathankha choncho. Akungokhala ngati kapena koma si chipani. Akungozitchula kuti ndi chipani. Kumene kuli kulakwisa si chipani. Olo pa chisankho sikuti angapikisane nawo ngati chipani. Angapikisane nawo ngati chipani. Ngati akufuna mwina akapikisana ngati ma independence.
chifukwa akati apikisane ngati chipani a electoral commission azabwera ku office yathu ino kuzafunsa kuti pali chipani chakuti mukuchidziwa. Our answer will be simple kuti ayi amene si chipani. Pali zipani zambiri umati ukaziona mwina mfundo zake manifesto ake ndi zipani zina sokuti zimakhala zosiyana kwambiri. Mwinanso makaka amene tinaona kuti mu Political Parties Act imakambaso ya makaka azipani kuti zikhale zosiyana zisakhale zofanana komano zipani zimene ziliko pakadali pano zambiri kuti uone makaka ake mfundo zake sokuti ndizotayana kwambiri. Are you concerned as a registrar of political parties? Ndikanakonda pankhani makamaka ya makaka ma symbols kuti mukunena kuti ena sakusiyana kwenikweni mutati mundionetse kuti awa ndi awa ife tikuona ngati akufanana chifukwa chokuti kapena tinene kuti sakusiyana kwenikweni chifukwa ntchito imodzi yamene registrar akuyenera kuchita ndionetsetsa kuti asachite register chipani chimene makaka ake kapenanso kuti ma symbols ake ali ofanana ndi lako eti anatero chisungu chake kuti akuchita resemble each other. Office ino ikuyenera kuoneka ndikutani ndikuwaletsa ndithu kuti ino yoto mukufanana ndi awa kapena kala imene mwati pasapa ikufanana ndi chani ndi kala iyoyo sitikuyenera ofanana nako simayeneka kupanga register chipani chote. Zimene tikuona kuti izizi akati kufananira nako eti chizungu chake amati chani amati zikuchita they are closely resembling each other eti sitimayenera kuchita register chifukwa chani chifukwa chokuti sitimafuna kuti pakhale ma free riders eti kunena kuti munthu ukhale ngati ukuwasokoneza anthu kuti iweyo chipani chako ndi ichi koma ufuna kuti uzisokoneza anthu uzichita trade ngati kuti ndiwe chipani china. Office yathu ikuyenera kuonetsetsa mkuletsa zimene zichakuti zisarane zisachitike. Komatu ngakhale mukuti ndibwere poyera pano tikambe chilungamo ino ndinu achilungamo mwagwira ntchito ndi zipani mukudziwa zipani zimene zili kumalawi kuno ndinu registrar of political parties moti kulibe zipani kunjaku zimene mmaziona kuti zikufanana blue white red ndikumakhala zofanana makaka zipani. So tinene chonchi kunena kuti makalazi alipo angati kodi angapo khaiti tisawachule red green black chani ndi makalazi amene alipo eti komano nkhani makhala ya color combination eti chifukwa sitinganene kuti amene tikangoti blue watengedwa ndikuti blue yense sazatengedwa red watengedwa ndikuti zipani chazitani zitha eti nangasi makalazi alipo kuti ankati alipo makala angati kandi 7 kandi 9 ndikuti zitivuta komano amakamba nkhani ya color combination eti kuti kodi makaka awo momwe awo apangira combine akufanana kapena ma symbols awo kodi akufanana kapena akufanana nako eti zimati mangana ndi zimene zichazo so momwe wachitira mix makala aja timenera kuona kuti kodi wainde muli green awanso muli green koma kuti titayika green uyu ndi uyu anthu angatosokonekera yankho likakhala kuti ayi amene tingathiwatani tingathiwachira register kaya mwandimva pamenepo koma mukapitano ku nkhani ya mfundo ya zipani kunena kuti mukuona ngati kuti mfundo zimafananira nako kuthekatu kuti mfundo zingathe kufananira nako koma nkhani magona pachani pamene ukutambasulira mfundo zija eti munthu ungathenera kuti ife tufuna kupititsa patsogolo ulimi enanso ife tufuna kupititsa patsogolo ulimi simungaletse koma kuti ino kodi adzasata njira yotani mudzapezeka kuti zingatopezeka kuti mwakuziumbira enaja zayamba kutani zayamba kusiyana. Tikuyandikira kuchisankho cha pa 16 September. What role are you playing as a registrar of political parties as we are going towards the elections? Funso limene lolo ndikubwerezabwerezaso kunena kuti role yathu musayiphatikize kwambiri ndi chisankho mutilakwira nkhani ya chisankho tupaja ndi ya ku electoral commission koma zimene tikuchita ifeyo eti ngati office yathu ndikuonetsetsa kunena kuti zipani sizikuphwanya malamulo ndiye ngati mu malamulo pali lamulo lina lake limene lima khala active kwambiri pa nkhani ya chisankho ifeyo tichita nayo deal
So panopo ndivomerezane nanu munanenapo kumbuyoko kunena kuti anthu ambiri ali ndi chidwi pa nkhani ya handout kuti aone kuti kodi mchitidwe umene utha kapena siutha, uchepa kapena siuchepa. Chimene tinachita chomwe takhala tikuchita chibwerere ku office ndi kukonza zimene amanena kuti ma regulations. Ma regulation amakhala ngati zothandizira kuti malamulo athe kugwira bwino ntchito. Chifukwa ma regulations amene wawa panalibepo. Then nakamba za gawo limodzi lomwe takonza za registration. Gawo lina tinakonza nkhani ya ma regulations okhuza ma handout, ndipo gawo lachitatu tinakonza ma regulation okhuza noti mati mmene anthu angaperekere madandaulo awo ku office, complaints handling procedures. Eti kuti kodi munthu akaona kuti chakuti chativuta kapena lamulo lyapa laphwanyidwa, kodi angapereke bwanji madandaulo awo ku office. Aku Ministry of Justice chifukwa timati tikapanga ma regulation amene wawa timenera kukapereka ku nduna wa zamalamulo kuti awaunike. Panopo anatilangiza kuti mwina nkhani ya ma handout ikufanana ndi nkhani ya ma complaints handling procedures, ndi ikhale part of those regulations. Imeneyo tapanga. Cholinga chathu tufuna kuti Parliament isanathe tipange kuti tikaipereke ku Parliament kuja. Chomwe chimachitika nje kuti mukapanga ma regulations aja amafunika kukaperekedwa ku Parliament. Osati kuti akakambirane koma kuti apitisidwe kumene kujako. Ncholinga chokuti anthu uno adziwe. Then mafuna kuti ndinene kuti tikangomaliza process imene tikangoti tachita lay ku Parliament kuti now ma regulations are in full force, that will be the cut off point. Kunena kuti no nkhani ya ma handout we can now begin to enforce. Kuti amene no adzayese pamene popo tizaona kuti panga bwanji. Lamuloto paja limapangidwa chifukwa cha anthu awiri, anthu ochenjera ndi anthu opusa. Amaterere anthu ochenjera akadziwa kuti mwawachenjeza ukuku kuli njoka musapiteko, munthu ochenjera amatani amabwerera amatenga njira ina. Munthu opusa amati ndifuna ndione kuti njoka yake ndiyotani, ndiye makamutani makamuluma. Chimodzimodzinso malamulo amapangidwa kwa anthu awiri amene wawo. Tikhulupirira kuti Amalawi ife ndife ochenjera, tidziwa kuti pali lamulo tisalipute dala. Kwa amene aliputewo ndiye kubwera machani ma sanctions. Ndimanena kuti tikafika pamene popo kuti ma regulations athu aja takapereka ku Parliament mmene akhala malira amene we are ready kuti tichite nojani tichite enforce. Iyi ndi program ya Zodiac Exclusive, ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi Registrar of Political Parties amenewa ndi Dr. Kizito Tenthani. Ine ndidaya Malikano, musatalikire, takhani pomwepo. Takulandirani ku program ya Zodiac Exclusive. Ine ndidaya Malikano, ndipo program yathu lero tikucheza ndi Dr. Kizito Tenthani amene ali Registrar of Political Parties. Timakambapo nkhani ya zomwe ofesi yanu ikuchita pamene tikuyandikira kuchisankho. Pali nkhani ya 50% plus 1 kuti chipani chimene chikuyenereka kupambana chikuyenereka chikhale ndi mavoti opitirira theka la mavoti amene aponyedwa. Pano mukutiuza muli ndi zipani 20. Zipani zina zitatu mudakaziunikirabe kuti zimenezo muzivomereze ngati chipani. Do you think kuti it's necessary to be registering more political parties considering that we have now 50% plus 1? Fusoloro ndilovuta koma ndiliyankhe chonje. Ndilovuta? Ndilovuta. Kuvuta kwake nkwakuti lamulo lathu loyendesera zipani komanso malamulo ena onse kwathu kuno ku Malawi sanatipatse kapu kuti Malawi muno mukhale zipani izi zokha. Ayi, tingatokhala ndi zipani zambiri mwe tingafunire. Ndipo anthu aja akabwera ku office kwathu kudzalembetsa anatiuza according to malamulo kuti muzangana izi. So zimene zichazo ngati angakwaniritse chovuta kwa ifeyo kuti tinene kuti inuyo ndikuona ngati sindikulembani chifukwa choti ndalemba zokwanira, tilibe lamulo loterolo. Kunkhani ya
50% plus 1 kani imeneyo tu ikukamba za presidential election kasankhidwe ka president kuti amene angakhale president kumalo kuno apeze mavoti oposera 50% plus 1 sili kunena kuti mavoti ameneyo kapena munthu ameneyo achokere ku zipani za ndale zokha pangatokhala munthu independent oti sanaduseso kufuna kuti achichita register chipani angatopeza kuti watipula pakana wapeza mavoti onse amene akufunikirawo ndikukhala president ndizotheka eti now zili kwa iwo azipani kufuna kuti agwire ntchito limodzi kapena yayi chifukwa chokuti pamalamulo pomwe pachanso malamulo athu onsewa mukawerenga palibepo lamulo limene likutipatsa nkhani ya ma alliance kapena kuti awo ndi awo agwire ntchito limodzi. Lamulo lili silent silimakamba za ma alliance and lamulo lathu ngati office yathu ya registrar of political parties za ma alliance mulibemo sizikutani sizikutikhudza. So imeneyo idzakhala ngati choice ya anthu amene mwakuzionera kuti kodi ifeyo tingayende tokha koma ngati afuna kupanga mgwirizano amenewo suli regulated by malamulo ena aliwonse mudziko munomo pakali panopo sitinafika kumenekoko palibepo. Koma kumbali yanu inutu ndi munthu amene timakutengani kuti nako mbali ya kudziwa zipani inu mukuzidziwa bwino chifukwa munayamba kugwira nazo zipanizi kalekale. Simukuona kuti anthu ena awamwina ndikungotitayitsa nthawi chabe kapena mwina kuti nkumabwera nkumapangabe register zipani kuti ayimirire ngati mtsogoleri ndi 50+1 titero kuti kuthekatu kuti anthu amene akubwerawa they are not interested mu president. Zingathotheka chipani kunena kuti ifeyo chipani chathu ichi tungofuna tichite contest ngati makansala chifukwa ifeyo tufuna kuti democracy ikhale kuti ili pansi kumakansala palibepo chowaleza. Ena angathunena kuti ifeyo tungofuna tichite focus on ma MP tichite influence development ya dziko lathu ino kudzera kuchani representation yathu kwa MP. Sikuti ndi onse amene ayenera kupikisana nawo pa president. Ndipo mukayionera ku ango imeneyo mungatona kuti tingatokhala ndi zipani mwezi ngakhalire mabwana ngati zili ndi agenda. Koma pali chinthu chimodzi chimene even amene akumabwera kuti adzalembetse chizipani ndi kumawuza kunena kuti malamulo athuwa momwe anapangira pakali panopo amaumiriza zipani indirectly kuti zizitenga nawo gawo pa chisankho cha kansala komanso chisankho cha MP indirectly zikuwaumiriza. Samatchula za president chifukwa chanu ndikutero mukawerenga bwino muona kuti registrar payekha angathe kuchita deregister chipani kuchichotsa chipani. Mwazina amanena kuti registrar angathe kuchichotsa chipani ngati chipanicho chatenga nawo gawo pa chisankho tiyerekeze 2019 kupanga nawo participate pa local government kapena pa MP. So registrar akuyenera kuona kuti kodi pa zipani zimene zinapanga 2019 ndi ziti zimene zinapeza ma MP kapena makansala. Zimene zinapeza ma MP kapena makansala zili safe. Ndeti unike zimene sizinapeze ma MP. Kodi zimene zizi zinapezako 10%, is it 5% or 10% ya mavoti onse amene anthu anavotera kuti MP. Ngakhale kuti iwo sanapeze MP yosanawine koma pamafunika pakhale percentage. Ngati alephera pamene popo timapita ku kansala. Kodi umene kokapeza ku makansala awiri okha ayi nanga kodi apeza ku 10% ya anthu onse malawi muno amene awavotera ngati chani kuvotera makansala awo olaluza ayi ndikuti alephera pa 4 ameneyo alephera chani MP alephera percentage itanena ija alephera pesa makansala alephera percentage imene ijayo akatero zipani zimenezo zimayenera kukhala pa ngati pa red line kuti awawa atsala madzamodzi. Ngati anachita 2019 ija ndero madzamodzi achiwiri akubwera liti 2025. 2025 ija achite nawonso participate muzisankho za MP kapena kansala. Akakhala kuti alepheranso zinthu 4 zonsezi according to malamulo awawa zipani zimene zikuyenera kutani kuchotsedwa. Pa zipani 20 mwachulapo kuti zipani zimene zili parliament ndi zipani 6. Pa zipani 20 zilipo zina umachita kudabwa kuti kodi ichi ndi chiti
chipani ichichi Oh. sunambe wachionaponso kukutuluka olo kansala olo MP kapena olo kungoyeseraso pa president koma dzina lokha kuti iwo ali mchipani nde mwati muli ndi mphamvu yopanga deregister as a registrar of political parties. Why are you leaving out those political parties? Chifukwa chakuti tanena kuti lamuloli linayamba kugwira ntchito pa 1st December 2018. Ndekuti chiyambire ni lamulo kugwira ntchito chisankho choyamba chachitika 2019. Chisankho cha makansala ndi ma MP tripartite election ijeri za 2020 tiziseka pambali nakasiti mapanga zisankho zitatu pamodzi. So pamene popono tikuyenera kupanga masamu kuti kodi pa zipani zinachita participate zipani zimene zinali registered ndi ziti ndi ziti zimene zafika zapeza criteria iyi ndendanena kuti zimapasa timalamulo kuwapasa one more chance ndekuti panopo chance yawo yomalizano ili ku 20 pa mu September ndekuti tikangotero tizakhala tikupangano masamu kuti kodi anthu awawo tikatolera mavoti awo onse umbuyo kuti analephera panopo salepheranso those will be deregistered. Ndipo ndikutsimikizireni kuti lamulo mwalilimo ineyo ngati registrar ndizaliphisa ntchito mwalilimo. Kumayambiriro pa munafotokoza kuti ngati registrar of political parties mukuyenerekanso kudziwa kuti kodi ndalama zimene zipani zikuyendetsera zipani zawo zikuchokera kuti nanga kuzipanga support ndi ndani mumayeneka kudziwa ndithu sources of funding for political parties. Do you know the sources of funding for those 20 registered political parties in Malawi? Yes and no. Ndi ulongosole. Chifukwa chakuti lamulo lathu likupereka njira ziwiri zopangira fund political parties. Two sources. First ndi public funding. Kuti boma lizapasa ndalama kuchipani. Akakhala kuti anthu amenewo achipaniwo achita reach a certain threshold ya kunyumba ya malamulo. So kulengera chisankho cha 2019 zipani zimene zinachita qualify ndi ziwiri. Malawi Congress Party ndi Democratic Progressive Party. Zipani zimene zizi zimayenera kulandira ndalama kuchokera ku boma. Zimayenera kutanthauza kuti sizikulandirayi. Sindinatero. Ndinana kuti koma zimayenera kulandira ndalama. Ndendetalowa mu office. Koma mumalize ndinalowa mu office ndinalembera clerk of parliament chifukwa chakuti ndalama zimene zizi zimachokera kutiko zikacholowa treasury zimadzera ku parliament kumapita ku zipani kuja kuti tandiuzeni zipani zimene zimalandira nawo ndalama kuchokera ku boma. So anandipasa information imene chayo kuti data yakuti tinalandira ndalama izi tinapereka ku chipani ichi tinapereka zipani ziwiri zimene zinachita qualify. So zimalandira pa information imene anakupatsani. Yes. Anandipatsa ndipo zimalandira. Kali ntchito kalipo ndithu. Zingati? Ndalamazo? Sinalowezetu. Koma mukuyeneka kudziwa kandi office yanu. Kudziwa ndikuloweza nzosiyana. Ndalamazo ndiudziwa kuti zinafika. Mudziwa kuti zinafika. Koma kuti munduweze kuti ndizingati. Koma simukuyeneka kudziwa kuti ngati office yanga ndikuyeneka kudziwa kuti kodi chipani chakuti chimalandira ndalama zingati. Ndati ndikudziwa koma sinaloweze. Tidene kuti you are sleeping on duty. Mutanduza kuti tatuluka kwatenge pepala lomwe panabwerapo ndikuwuzani. Moti taupasani mpata apa mutuluka mutuuza. Tikuwuzani kuti apa awa analandira makuti information imeneyo ilipo. Koma pachamuziwe kuti kunena kuti munthu eti pali access to information ijaire kuti anthu amayenera kutani akuyenera kudziwitsidwa akuyenera akafunsa eti akuyenera kuwuzidwa kuti kodi information omwe talandira ndiyotani eti pali procedure yake imene tingatani imene timayenera kutsata kuti atabwera anthu akufuna that public information tiwapatsa. Chomwe ndimatanthauza kunena kuti mafiga ndambirimbiri eti chifukwa kuyambira 20 napempha kuyambira 20 kodi kuyamba kwa new parliament imene iyi eti ikupita ku mapeto 2019. So amapereka pa quarter ndalama every quarter actually. So my information imene yoyo ilipo anandipatsa and nditalandira information imene jayo ndimayita analyze eti kuti ndione kuti kodi chipani chinapanga chani ndi pali chipani china paoka
anangoganiza zoti ifeyo kwabwera office ya Nyuwani tipange chani tipange report on the public financing. Ndalama zomwe tikudziwa kuti izi zachokera kuboma. Report imeneyo anatipasa tukuichitani tukupanga ndi chipani chitifa paziwiri mwatitchulira kuti ndi DPP ndi MCP ndi nchiti chimene chinabwera publicly pawo khandi kubwera kubwera pawo ka IMCP anatipasa IMCP anakupasani moti muli ndi maripoti tili ndi maripoti kuyambira kwa financial yambeja mpaka panopo tikuwaonika kuti kodi zomana nenamozo ndizakupya kapena yaye eti koma I can say ndithu without any fear of contradiction kuti anatipasa tikuzonika funso lanu nakuwuzani kuti yes and no eti kuyambirira kucha chifukwa chokuti apano timakamba za public funding I wanted you to private funding. Yes, private funding ndi imene anthu kuti zipani zikalandira kani ma donations kazalandira kutiko okha akuyenera kutani kubwera Secretary General ndithu Secretary General kuzachita declare within a specified period kuti period iyi talandira ndalama zotere eti private funding imeneyo mukaona malamulo waiti of more than 1 million kwacha. Yes, anayina ma threshold yake ikachokera kwa wanthu 1 million ikachokera kwa mabungwe ma organizations imati 2 million. Information imeneyo paka lipanopo tikadalibe sitinalandire ma declarations amene ndikupira kuti ndipo you have never requested pachatanena kuti one of the functions omwe tikupanga ndikupanga develop my regulations chifukwa chokuti zipani zinalibe guidance kuti kodi titani kaperekedwe kake tipange bwanji eti so mofesi mopachata tayamba June 2024 information yomwe anthu mwina yambira nali nayo chidwi ndi yakutiko kumbuyo ku chifukwa cha chisankho chatimanena cha 2019 maybe 2020 eti so tabwera kumene mofesi we have to put together njira zimene zozo kuti kodi anthu akafuna kuchita declare azichita declare bwanji komanso muone kuti mmene lamulo lapangidwira eti ndilo kuti tingathe the way mwina chipani chikuchitira behave conduct nkumaganiza kuti awa akuyenera kuti alandira ndalama kodi ndalama zo azitenga kuti so that chipani chachikatani chikalongosole zasiyana construction yake ndi public funding. For public funding we know government yapereka zakuti and lamulo lije linachitopereka kuti ndalama zakuboma zokhazi muzigwisa chito it's easier pamene ku private it's based on mwetukonera and tingatodaliranso kwambiri anthu amene angathe kukhala kuti akutuluza kuti ifeyo taona kuti awawa chipani ichichi mwichupanga angazitenge kuti mwalilimu ndalamazi so our office can move on our own komanso mwina upon being told by people and tiganizirenso lamulolo kuti kodi nanga anthu achatabwera nkutiuza kuti ife sitinalandire chilichonse ife tiyanira kwawuza kuti okay apapa munapanga chakuti ndalama zake munatani munazitenga kuti so that they go back and report on that. So the private funding aspect ndiyo kuti ifenso tuyenera kudzikonzekeretsa tidziwe kuti kodi tingachite nawo engage bwanji mapateyo komanso tikuyeneranso kuwakonzekeretsanso mapateyo kuti kodi njira imene angasate kuti ambe kuchita apart from kuti mwina panalibe awareness yokwanira kuzipani kuti mwina zitha kudziwa kuti kodi tikuyeneka kupanga declare motani ndi zina zotero kuyambira 2019 kufika tsiku la lero mmene mmalowa mu office simunapezeko information olo pang'ono kuti chipani ichi chinabwera uzapanga declare kuti talandira 1 million kuchokera kwa aso anatithandiza sinapeze information imene kulibe iliyonse kulibe ndithu and pakhala pakubwera madandaulo pakati pa registrar okhuzana ndi anthu kupanga demand office yanu kuti timafuna mutiuze kuti kodi chipani ichi cha MCP ndalama amene akuchithandiza ndi ndani chipani ichi cha DPP ndalama amene akuchithandiza ndi ndani chipani ndikungotchula zisanzo chabe ichi cha UTM uchi akuchithandiza ndalama ndi ndani Fatima aona adindo akumangobwera pa podium kuti anthu akufuna kwabwino nkumaona kuti akalowa mboma maudindo akuyika anthu amene anathandiza aja kuti athokoze anthu amene wamukumathana nawo bwanji
mumathandiza bwanji madandaulo awo amene akumabwera? Manena kuti anthu akumabwera ndi madandaulo anthu amene wandiyati chifukwa chokuti ine ndisindikwadziwa. Tandiuzeni kuti anabwera uko ndi awa nde akufuna information yakuti nanena kuti pali zinthu zina zimene anthu akumayankhula out there pa social media mwina kapena kuti so ifeyo we cannot begin to react pa zinthu zapo social media kapena pali Malawi Law Society inapanga demand office yanu kuti we want to know the sources of funding. Inapanga demand muiwerenge judgment ija kuti nkhani meje nayamba liti. It was about the 2019-2020 kuti ankafusa a registrar general nthawi imeneyo kuti tatipatseni information ya ma private donations azipani zinayi UTM, UDF, MCP, DPP for 2019-2020 eti and nkhani mwayendera mwina mwayitsata koma mukaona judgment ija tineno decision yachokera ku court anena ndithu kuti office ya registrar eti ndisana vito meneko one of the demands kuti apite ku court kamanena kuti boma lionetsetse kuti lilembe registrar of political parties kuti azilondoloza izizi. So mu decision amwe yaperekedwa a judge ataoneka nkhani awa agwirizana nawo Malawi Law Society kunena kuti di registrar office imene ndi office ya boma ndipo according to malamulo amatili nawo akuyenera kukhala responsive aziyankhula ndi anthu aziwayankha anthu mavuto awo amene akufuna kuti athandizidwe ndi zina zotero. Apart from chinthu chimodzi chonena kuti for a Law Society ananena kuti poweruza ayipatse office ya registrar nthawi yoti perekanino information yakuti yomwe ankafuna nthawi imeneyo within this period. Ajaji anena kuti koma demand iyi sititani zisitina achite grant. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti munkhani muja amene ankagwira ntchito mu office ya registrar ananena kuti information amene imapemphedwayo 2019-2020 ndinalibe analibe mu office imeneyoyo nthawi imeneyoyo chifukwa chokuti panalibe ndondomeko yoti azitsate. So zamukomera jaji kunena kuti nanga ololelolo tinena kuti judgment itunena kuti registrar apereke no information ijayo in 5 days or 10 days pamene anena kale kuti information imene munalibemo. Tukumvana? So kuwerenga bwino kwa decision imene ijayo akuumiriza registrar kuti azipereka information yomwe ali nayo. Koma regarding the information imene anapempha kumbuyoko judge waona kuti information panalibepo. So sitingamuumirize registrar kuti apereke information imene kulibeko, which means actually kuti no panopo tayamba kupanga set operationalized office zili ndi ifeyo office yathu kuti kodi tiyike ndondomeko zotani kuti no information imene ikufunikayo from nthawi imeneyoyo kaya from nthawi inoyo kupita kusogoloko kodi titani kuti tikhale nayo. Pachata manena kuti pafunika public education zipani zija ifeyo tigwirizane chimodzi kuti anthu office tikuyenera kukhazikitsa izi ndi izi. Nde mumayankha funso lokuti ndi ati amene abwerawo mumanifunsa ineyo kuti ndiyambe otchula nde ndinatchula zawa mwatchulawa. Palinso ena abungwe la sidedi tinaona kunena kuti talembera office ya registrar of political parties kuti itifotokozere awa kuti kodi akumagawa ndalama akumatere kodi ndalama zakuwathandiza ndi ndani munalandira pompano sichoncho imene inakupezani sipompa imene inde ndingatoyankhadi kuti andipeza ine ntalowa mu office nditapeza atandipa sakata imeneyo nawapempha atsogoleri bungwe limeneyo kuti tabwerani titani tizakambirane maso ndi maso. Tinakhala tikukumbutsana kuti abwera liti mpaka lero zinafika ponena kuti anali ku Blantyre and I said inenso ndili ku Blantyre kumwe kuti kumanene sitinakumane koma I actually invited them kuti tizakhazikane pasi tiwondesane kuti kodi mafunso awo ifeyo tingayankhe bwanji. Zomwe zili nazozo aziona, zomwe tilibezo tiwauza izi tilibe pazifukwa izi nanga limodzi tipange nawo
tipanga bwanji. Ndipo ndinene kuti mabungo onse amene anayenera amayankhulapo pa nkhani iyi chinali chikhumbokhumbo changa kuti tizichita nawo engage kwambiri monga ngati amene mwatchulawa pamene machita development regulations naona kuti anthu awawato ali ndi nzeru zina zake zapadera abwere atithandize kuti tipange limodzi developing ma regulations. Unfortunately sanabwere. Mu lamulo la Political Parties Act la 2018 muli ndithu kamalo kamene kamanena ka section kagawo kokuti ngati secretary general wa chipani wala alandira donation kandi ya 1 million chokera kwa munthu 2 million chokera kwa company ndi zina zotero ngati sanabwere kuzapanga declare within is it 90 days 3 months akweneka ndithu kulipira chindapusa kapena mwina kukakhalanso undende kumene. Kodi ngati zipanizi sizimachita izi ngakhale mwalowa mu office kumene, don't you think kuti akwenereka apange face the law? Ujeni momwe lamulo linapangidwira sinkhani yongonena kuti inu kapena ine ndingonena kuti tiyeni lamulo linene lopanga chani simunandipatse kaloweni kundende. Ayi, tinenena kuti makamaka nkhani ya private donations koma si lamulo ndemo ndilole ndilongosole nkhani ya private donation chomwe ino chikukulimbitsani mtima kuti munene kuti akalowe kundende ndi chani. Muli ndi umboni wokuti wina wake analandira donation yo ndipo sanachite declare. Pamayenera kukhala umboni uja mukachite proof kuti ineyo ndaona awa anapasidwa galimoto iyo ndi office yathu ichite follow mpaka napakafike nthawi yonena kuti bwana inu ditu inu tinaonadi munalandiradi 2 million kapena 5 million kapena chani ndi simunachite declare. Therefore lamulo chilitani litenge take part. Panopo chimoti chokumachitika momwe ndikuonera ineyo ndi momwe linapangidwira lamuloli zambiri timangoona timangochita mwina speculate. Ndinenenso kuti lamulo ilili panopo tikugwiritsa ntchito koma pakufunika kuti zikatha zimene mukutchulawe zazisankho chani tilikhalire pansi ndikulionanso kuti kodi lamulo ilili kuti lilikhaledi ndi mphamvu zenizeni china chomwe tingayikemo kapena chomwe tingachotsemo nchani. Chomwe ndinenera izi nchifukwa chakuti monga ngati zimwe munena za private donation kodi ngati anthu andale akubwera poyera a registrar ndikumatiuza pa podium pokuti makamera akujambula anthu akumva alese akuona kuti ayi ndalama izi tikuchitira kampenizi tikuyendera magalimoto awo mukuwaonawa branded cars akutithandiza ndi anthu akufuna kwabwino. Sindiye kuti chipanicho chikulandira ma donations sumbono okwanira umene wokuti chipanicho chikulandira ma donations nde mukayiphatikizira ndi imene akulandira kuchoka kuboma sizikumacha. Sumbono okwanira kuti chipanicho chikulandira ma donations koma ma donations wo sakupanga declare ku office kwani. So pamene popoto maisi ntankhani ija mwayamba kupereka umboni wanu tsopano mukuti inoyo munamva pa podium ena akunena kuti makuti ena kuti makuti chomwe ndimanenene ndi chimene chocho kunena kuti pakuyenera kuti mubweretse kapena anthu abweretse kapena anthu amene zawakhudzawo kaya ndi registrar payekha aone umboni umene ujawo nde muupange chani muupange follow. It's not good and it's not helpful kungokhala ngati momwe amachitira anthu ambiri nkumachita assume kuti registrar izo zakuzidziwa kapena izi zitamva pakuti khala ngati kuti koma si muli Malawi mumasatira zinthu zimene zikuchitika. Koma inu ndinakonda kagawo kena munati kapena registrar payekha nayenso akuona inu simuona. So no kodi tikanena kuti inu simuona inu muli Malawi pena pake mukamacheza makamakazi mayenu miseji yanu ija amayamba kuti kodi mwamva akamamba kuna kodi mwamva amadziwa kuti you can actually miss something. So tisakhale kuti tingati kuchita assume kuti kuti registrar uja ali nayeso pa social media nayeso akudziwa zomwe ino mukudziwa anthu ampangatagi ndimachezaso ndi a civil society ena makamaka nkhani ya ma handout ananena kuti tisadalire kwambiri anthu kuti azitirana azitiuza ma whistleblowers atipatoka tizingotani tizingoyamba kuyenda zoona koma ndimaona ngati kuti ngati tosefe tilidi nzika ma citizen abwino
tisayisire office ya registrar payoka tukuyeneranso kuyithandizira kuyipasa information yokuti ndi information imene ichayo ayigwiritse chani kodi ayigwiritse ntchito chifukwa chokuti officers you've seen tikuchita set panopo eti sizoona kunena kuti we will be in all the districts today ndikumadziwa kuti wachita tidalira anthu eti kuti tani kutiuza komanso muona capacity yathu kuti kodi tikwanisa kuti tithamange paliponse so musatesire toka tikuyenera kugwira ndi chani ndi anthu ena kuti munena kuti amene ayino kuti waona amene uja mwina nthawi imene zimagawidwayo kapena nthawi imene ine ndali kwina kaya chani mwina sizingatheke komanso tichite appreciate kunena kuti lamulo ilili ndi lanyuwani in terms of kuti tiyambe nokugwira ntchito tayamba mu office mu junior chimwe ndikanakonda ndabwa kuti lanyuwani 17 years ago 2018 mpaka lero tizili tibendi lanyuwani chifukwa chake maybe we should give credit to whoever has decided kuti yaye it's time kuti tipange for mudziwe kuti to office ya registrar inenera akachira kuyambika 1993 palamulo loyamba lija munalinso office imene koma boma wonse amene anabwera kuyambira 93 mpaka na chaka chathachi amangoyitawatawa de panopo mwina tinenera kuti we've made progress yabwera office iyi kuti yabwera tinauti chifukwa cha boma ili la MCP lili pano not necessarily boma la MCP we are talking about government kuti now government has moved to establish office ngati kwa ino government ili ya MCP so be it koma apanga kuti chani achita move kuti achita establish office then mafuna nena kuti ine zitachitika pamene papa musanadutse ndisanaiwalenso zitachitika kuti boma ili limene lakhala patsogolo mwina nkuonetsa kuti yayi komano tisankhire ndithu registrar mu office imeneyi likulakwitsanso nalo lapezeka kuti likulandira ma donations after ma regulations iwa koma sakutsatira inuyo muzayimadi ndikunena zokuti awaphwanya lamulo pomwe ndi amene mwina akupangitsani kuti mukhale pa mpando pamene sikuti tu amene atipangisa kuti khale pa mpando pamene papa ndi aboma ilili mwamuneneramo government has decided to hire a registrar and establish the registrar of political parties. Chichewa chake pamepopo chichewa chake chokuti mungachinena kuti chani boma ili ngati mashinale eti ngati mashinale mkuona kwawo anaona kuti office ya tete tanini tete khazikitseni ndipo ndikhupa kuti boma ngati ndikokhala eti komwe analiko boma atakhala pasi sikuti anakona kuti tiye ndikhazikitseni office iyi anaona kuti kodi office ntchito yake ndi chani ndipo anadziwa who appoints the registrar of political parties tawerengani malamulo kodi amachita appoint inuyo mukudziwa so process yake timafuna mutithandizire mwina tisanapite mbukumo mutithandizire kuti who appoints process yake imaenda kuti public service commission amapereka advert on the market tikufuna ndani tikufuna munthu why is easy akakhale registrar edi ndi anthu amapanga apply and I was one of them ndi mapita kuma interview mwene kuja mukapanga ma interview aja amene akuoneka ngati ndipo niko amanena kuti ifeyo tachita recommend a public service commission aja kuti uyoyo mwina ntchito yanga takulani angathe kutha eti so the minister responsible for that who is minister of justice amachitano appoint kuti chabwino ngati public service aona chonchi ine ndikupanga appoint munthu uja koma appointment imene chimaka subject to chani confirmation ya parliament and ku parliament kuja mapitano kachita appear before the public appointments committee ndekuti pamene popo ngati maganizo analo kuti boma ili kapena boma ili public appointments committee kuja kumakhala anthu onse azipani zonse ndiye kumene kujako amakuunika amakukhaulisa ni mafunso chani then they make a decision so anayichita straddle in that way kuti executive akapanga appoint eti legislature achite chani achite confirm ndipo mwezi madani kubwera nokufunso langa lija kuti mwina zachitika kuti chipani cholamula chalakwitsa pena pake inuyo muzayima osachita kuti mpaka kuyima olo kuli kukhala kumene lidzakhala ndithu chifukwa chakuti lamuloli is clear
kuti izi and silinayenera kuyang'ana nkhope. So ineyo ndizapanga zomwe lamulo likutani likunena ndimanena kuti ubwino waketu amene amachita create kapena kuti amakhazikitsa office anaoneka lamulo komanso kuti komatu ifeyo tikufuna izi, meaning kuti even effect yawo ingathe kutani ingathe kukapeza. Nde ineyo sindizayang'ana kuti wodi wapangayo ndi ndani, ndizapanga implement lamulo mwalililiro. Pomalizira penipeni nkhani ya handouts ndi nkhani imene mwina yakhala ikuvuta kwambiri pakati pathu. Tikuyandikira chisankho, taona kale kuti anthu akumapereka ndalama kwa anthu, ndalama zija ina nkumanena kuti ayi tiwapatsa za transport ndi zina zotero. Mwina mukuthana nayo bwanji nkhani imeneyi pamene tikuyandikira chisankho cha pa 16 September? Kunena zoona ndisanene kuti tikuthana nayo bwanji, ndinama tinene kuti tithana nayo bwanji. Chifukwa chokuti ndimanena kuti timapanga ma regulations kuti kodi tingayendese bwanji lamulo lili including nkhani ya chani, nkhani ya ma handout. Chimene ndikufuna ndichonena kuti zimene tatenda zija za ma regulations nanena kuti pali ka process mbali yathu tamaliza tapereka ku Ministry of Justice kuti ma technocrats akumene koko aonike ma regulations aja akangomaliza anytime from now mwina solero kapena mawa atipasa kuti ife tapanga chonchi. Ma regulations amene ajawo akuyenera kukachitidwa gazeti, nkukayipangidwa kukaperekedwa ku parliament. Chomwe ndimafuna nchoti zichitike sitting ya parliament iyiyi, ndipo zikangotero tikuyenera kudzapanga meeting, kayizakhala press briefing, kayitizayitana zathu andalewo nkuwauza kuti panopono eti cut off lamulo likutere, ndipo ineyo ndilitani ndiligwiritsa ntchito kuti isakhale hide and seek and pasakhale kuti kunamizana. Panopo amanena kuti ambiriwo eti amanamizira kuna kuti it's not clear kuti handout imene ndi chani kachani. The regulations within the limits of the law alongosola kuti ndi zotere ndeti zauzana, and so many zanene zimene zolo ndizakhala kuti ine tikutani tikuwauza kuti amene afuna kuliyesa lamulo lija apange. Ndipo chatanatela lamulo limapikidwa kwa anthu awiri, ochenjera opusa. Amene azasankhe kuchenjera azalimvera, amene azasankhe kusachenjera muli ndi mano okuti muzalumadi lamulo likakhazikitsidwa. Ubwino wake si mano anga ya si aine ndi alamulo. So as far as lamulo lizatichita empower as far as lamulo lizatichita empower lizapanga zimene zozo. Ndipo apapa office ya registrar anthu timayembekezera zimene tikunenazi eti mukayiona titenge nkhani ya handout mundilole ndikulongosola pang'ono. Handout ngakale nthawi yatithera muzikonda chifukwa chokuti handout anaitenga kuti ndi crime, is a criminal offense. Ikakhala criminal offense ndekuti nkhani imene jayo mukuyenera kupita nayo ku court. Upita nayo ku court ndani? Director of Public Prosecutions, meaning kuti registrar akalandira madandaulo aja akaifufuza nkhani ija nkuona kuti inedi ndiona kuti apapa akulu awawa akuonekadi ngati analakwa, tikaitenga kupitisa kwa DPP uja kuti iye ujayo ndo amene akaitani akaizenge kuti mpaka na court akapereke chani akapereke chigamulo. Sikuti nkhani ikuthera pa registrar. Registrar alibe mphamvu zomanga munthu, registrar alibe mphamvu zopereka ma sanctions. Mphamvu zimenezo zili ku court. Ndimafuna anthu atamvetsa kuti mumwana ichitira construct is a criminal offense. So ma criminal offenses onse ndi mphamvu zimenezo za Director of Public Prosecutions osati registrar. Registrar zafufuza ndikukapereka recommendation kuti ife tafufuza chonchi abwana DPP kani tatipitisirani kutsogolo. Ifeyo tizakhala nomboni zaboma kumene kuja koma nkhani ili m'manja mwa ndani mwamenowo. Ndipo ngati ili criminal offense pali zinthu ziwiri zoti munthu akachite proof kumene kuja. One, action iyo kuti zachitikadi taonadi munthu wapereka handout akachita proof zimenezo makhalano chani paja intention maganizo ake kuti chimwe amaperekachi maganizo ake danelo kuti awanyengerere anthu aja kuti amuvotere
akachita proof zinthu ziwiri zimenezozo ndi kuti munthu watani kwake kwavuta. Ndipo anthu tikuwauza zimene za ndale mapulani amene wa amanena kuti nanga zikachitika kuti chisankho chili mawa munthu chatangwira lero khani imatenga nthawi yayitali podzamaliza pamenepo ndiwafana zota izi za Malawi azidalire izi kuti zithandiza izi palamulo limanena kuti tanena kuti ndi criminal offense aliyense amene ali convicted ndi criminal offense amene one sangachite nawo contest chisankho automatically ngati masiku akadali kutali tekezele lolo anthu amuchita convict ndikuti angasule ndi criminal offense udikire chanicha 7 years ija lamulo likutero. Koma ngati judgment ija yapangidwa chisankho chitachitika kale ndipo iweyo unawina ndikuti you lose that seat. Mwina ndisire pamenepo. Ifeso tikuyamikeni kwambiri kuti munatipasa nthawi kuti titha kuzachiza nanu pa nkhani zosiyanasiyana zimene tachiza nanu tsiku la lero. Ifeso tathokoza ndipo ndikukhulupirira kucheza kukudzipitirira kuti mwina anthu ayambe kumvetsa za mmene lamulo lili tathokoza kwambiri. Umonso ndimene tamalizira program yathu ya Zodiac Exclusive ine Ndileya Malikano timacheza ndi Dr. Kizito Tenthani amene ali Registrar of Political Parties amene ndithu asankhidwa chaka chathachi mu mwezi wa April. Ine Ndileya Malikano pitizani kuonera maprogramu otsatira pano pa Zodiac. Mwakumana nonse.